Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Khobor paise ki Finance Minister Nirmala Sitharaman pra tu bole etu moina September 18 laga din bacha khan nimite ekta notun pension scheme, NPS Vatsalya scheme koina launch kuri dibole ase koina jani paise. Parents khan pra tu bole etia bacha khan laga future aru retirement khan nimite etu scheme te poisa saving kuribole paribo koi ase. Parents khan pra bacha khan laga naam te hodai sal rupees 1000 nohoile bi etu pra bi bishi dalibole paribo koi ase. Aru etu scheme tu hoile Pension Fund Regulatory and Development Authority pra handle kuribole ase koi ase. Etia enika koi ase ki bacha khan dangor hua time te poisa tu hoile adha olai lobole paribo koi ase, aru bachi kena thaka poisa tu pension laga hisab pra poisa pabo koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. 4 moina pra kidnapper ekjon ke bisari kena napai kena thaka tu Arunachal Police aru Sikkim Police khan pra tu hoile mili kena jua kali laga din Gangtok jaga pra accused ke dhuri lobole parishe koi ase. Etia ekta hoshiar kuri kena thakibole laga tu hoile enika koi ase ki dhuri kena thaka kidnapper pra tu hoile ekta ghor te jai kena saman khan bika laga style kuri kena chukri ekjon ke kidnap kuri loi jaishe koi ase. Report la hisab te accused pra tu hoile necklace nohoile bi chukri khan bukhia laga saman khan loi kena ghor ekta te jaishe koishe. Etu te chukri ekjon pra tu hoile kinibole karne sabole aha time te accused pra kidnap kuri loishe koi ase. Police khan pra koishe ki tai khan pra victim ke tu bachai lobole parishe koishe, hoile bi accused pra victim ke kidnap kuri loa piche te tai opor te banduk dikhai kena tai laga poisa rupees 3 lakhs chor kuri loa piche te Assam side phale polai jaishe koi ase. Report hisab te etu ghatna hua tu hoile May laga moina pra hoishe koi ase. Kintu etu din pra accused ke dhuribole napari kena thaka tu jua kali police khan pra accused ke bisari lobole parishe koina etia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. National Highway 29 New Chumukedima Pagla Pahar laga rasta tu hoile etia tak chutu gari khan nimite tu bon kuri kena thaki ase koina jani paishe. Sources la hisab te etia restoration la kam kuri kena jai thaka pra chutu gari khan nimite tu bon kuri kena rakhibo koi ase. Aro dangor gari khan rasta te phasi kena thaka khan tu hoile jabole di ase koi ase. Hoile bi rati te nohoi kena din te jabole di ase koishe. Kile mane restoration la kam tu hoile bishi bhag tu rati te kam kuri thake koina koi ase. Official janaishe ki rati te travel kuribole laga tu hoile bishi risky ase koi ase. Kile mane pathor khan tu giri kena ahe koina koi ase. Etia bia hoi kena thaka rasta khan joldi banai kena khatam kuri dibo nimite authority khan pra tu hoile hodai din ekta time te gari khan aha ja kuribole la opor te bon kuri di kena repair la kam khan tu kuri thaki ase koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khobor paishe ki former US President Donald Trump opor te aru bi Sunday din te manu pra morabole koshish kurishe koi ase. Jani pa hisab te Ryan Wesley Routh koina etu manu pra tu hoile Donald Trump opor te banduk pra morabole koshish kurishe koishe. Police koishe ki accused pra tu hoile banduk loi kena ekta jaga te rukhi kena thakishe koi ase, aru thik etu time te Donald Trump tu hoile golf kheli thakishe koi ase, hoile bi luckily agent khan pra accused ke dikhi loi kena tai opor te banduk marishe koishe, hoile bi khobor pa hisab te accused tu hoile etu ghatna hua jaga pra polai jabole parishe koishe, kintu etia police khan pra bisari loi kena accused ke dhuri loishe koi ase. Former President Donald Trump pra enika hamla pra bachi kena polabole para tu hoile etu first time nohoi koi ase. Etu sal July laga moina te bi manu ekjon pra tu hoile tai ke banduk pra morabole koshish kurishe, hoile bi etu din laga ghatna te bi tai tu hoile bachibole parishe koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Union Home Minister Amit Shah pra tu hoile jua kali laga din koishe ki tai pra tu hoile Jammu and Kashmir te terrorism laga jamala thaka khan tu pura puri khatam kuri dibo koi ase, aru kun pra bi shuru kuribole naparibole laga enika banai dibo koi ase. Union Home Minister Amit Shah pra tu hoile etia terror related ghatna pra muri kena thaka manu khan opor te yad kuri kena tai khan opor te respect janaishe, aru etia tai pra tu hoile Jammu and Kashmir laga manu khan sob opor te kosam dilaishe ki tai pra tu hoile terrorism laga jamala thaka khan tu pura puri khatam kuri di kena kun pra bi aru bi wapas shuru kuribole naparibole laga enika kuri dibo koi ase. Etu mane terrorism laga jamala aru bi ahibole nadibole laga enika kuri dibo koishe koina yate khobor kura thaka apni ke janai di ase. Myanmar te etia bishi bia pra flood hoi kena 113 manu ke morai dishe koina jua kali Myanmar State Administration Council officials khan pra khobor kurishe. Report te eneka koi ase ki alop din age te tai khan jaga te bishi bia pra hawa pani mari kena aha nimite etia eneka flood hoi kena thaki ase koi ase, aru etu flood pra tu hoile etia 72,900 ghor aru 78,000 nishina families khan opor te effect kuri dishe koi ase. Aru etu nohoi kena etia 3,20,000 manu pra tu hoile tai khan laga ghor chari kena dusra jaga te bohi kena ase koishe. Etia officials khan pra eneka koi ase ki Friday laga din tak te etu flood pra tu hoile 33 manu ke morai di kena thakishe koi ase. Hoile bi etia 100 opor manu mori kena ase koi ase, aro etu eneka kena 60 opor manu ke bi napai kena ase koina eneka yate khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Aji la khobor tu imane thakishe, aro video khushi paishe koile tu like aro share kuri dibi na, etu bi apni khan ke janai di ase. Thank you.